Las calabazas este año fueron muy bien repartidas. Llevo las cubias y ambas, las coruchas y azurribas. La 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 la. El rey moro tenía un hijo y el rey moro tenía un hijo que tranquilo se llamaba, que tranquilo se llamaba. Y un día estando cenando, se enamoró de su hermana, se enamoró de su hermana. Y al otro día siguiente, ya enfermo cayó en la cama, Subió su padre a verlo, ¿qué tienes, hijo? ¿Qué tienes, hijo del alma? Tengo unas calenturitas, la culpa fue de mi hermana, Estamos en una cocina muy grande, como todas las cocinas de Cangas, que son todas muy grandes, nun chugarín muy guapo que a Veiga y Miedro. Ya estamos con Lola. Eso, en Casa Caballero. En Casa Caballero. Ya como estamos en Casa Caballero, porque Lola foi doutro sitio. Nací en Robleo de Biforco. Nací en Robleo de Biforco, parroquia de Tebongo. De Tebongo, pero con pouco tiempo. Muy poco tiempo. Vine para Lindota, para Casa al Conde. Con mis padres venimos toda la familia para ahí. Y a de Chindouta, casada... Casada para Veiga y Miedro. A Veiga y Miedro, para Casa Caballero. Sí. Y ya tengo que decir que aunque el programa te lo dedicamos a ti, sí, yo quería dedicar todo lo que cantes a una persona especial, para ti y para mí, sí, que foi un gran beichador del son de arriba. A Caballero. A Caballero, que estás cuitando aí fuera. Eso. Vamos a dedicarse a Caballero todos los romances y a todos los cantares. Bien, muy bien. ¿Parece bien? Que moito bien. Moito bien? Moito bien, moito bien. ¿Qué tiempo tienes, Lola? 75. Feitos? Feitos. Tan feitos. Tan feitos. Sos nueva? Sí, corre. Yo saco xente moito máis viecha pola tele, Sos de las más nuevas, pero sabes moito. Sí, porque lo aprendí con mi padre. Eso, porque mi padre murió de 75 años, era muy mayor. Y siempre íbamos con él, era cestero, y preparaba lo de las cestas, la madera, todo eso, y siempre nos estaba cantando. Tu padre sabía moitos romances. Sí. Como se chamaba tu padre? Manuel Martínez González. Manuel Martínez González. Foi de las personas a las que se recopilou máis romances. Entón, claro, poucas gracias, sí, que te quedara siempre alguno te na queda cabeza. algo, pero claro, van tantísimos años tamén. Bueno, yo contigo tengo recopilado moitos cantares, romances e a cantares de outras cousas, porque sabes moitísimo, Sí, moi. Pero vamos a aproveitar a escuitarte algún romance daquechos que é difícil a escuitar e a sentir, e a que saben os pouca xente, Bueno, non sei cuál, el de... A ver, dime tú alguno. San José y Nuestra Señora. Ese ya muy guapo, para arrancar. Que sea de la Navidad. De la Navidad. Ese ya de la Navidad. ¿Cantamos ese? Pues cantamos ese. Venga. A ver. San José y Nuestra Señora caminaban para Egipto. En el medio del camino dejaron perderse al niño. Su madre decía irá con su padre.
Su padre decía irá con su madre. La Virgen le anda buscando por las calles y las plazas. Y a todos cuantos se encuentra por su niño preguntaban. Unos le decían yo sí que le vi ayer por la tarde pasar por aquí. A la puerta llama un niño, por Dios pidiendo posada. Entra niño, entra y te calentarás, porque en este pueblo ya no hay caridad, ni nunca la hubo, ni nunca la habrá. Cuando el niño calentado, las lágrimas le caían. Porque lloras tú, mi niño, porque lloras tú, mi vida. Porque lloras tú, mi niño, al ver la cena que había. Mi madre de pena no podrá comer, y aunque tenga ganas no tendrá de qué. Hacer la cama a este niño, hacérsela con amor. No señora, no, mi cama es un rincón, desde que nací ha sido así, y hasta que me muera ha de ser así. Yo me voy al cielo, que allí es mi patria, y allí nos veremos para darle las gracias. Qué precioso, Lola. ¿Quién te enseñó este? Mi padre, mi padre. ¿También de tu padre? Mi padre, sí. Hoy mi padre era muy religioso, muy... Todas las Semanas Santas, en Lindota, una capellina que hay de San Francisco, siempre íbamos a rezar el rosario. Él siempre iba a rezar el rosario en Semana Santa, y siempre nos decía que no se podía decir gloria. Cuando en las estaciones del rosario tenía que decir Lauste me Domine in terna gloria. En latín. En latín era, se conoce. Y no se podía decir gloria porque estaba Jesucristo muerto. Ahí lo tienes. Eso, sí, sí. Este ya precioso. Pero de los romances estos viejos que son sí. más difíciles... Bueno, este son nunca lo sentí tampoco, este que cantaste, sí, pues pero sí. más que a ti. Pero hay un romance muy viejo que es el de Doña Laura, que sí. es la Gallarda, ¿eh? La Gallarda. Y a ese, ¿sabes? Una versión que es muy interesante. Pues a ver. ¿Arrancamos con eso? Arrancamos. Doña Laura tiene un hijo solo tenía, de oro y de plata lo calza y de seda lo vestía. De oro y de plata lo calza y de seda lo vestía. Lo brindará la Gallarda para merendar un día. No vayas, hijo, no vayas, que a casa no volverías. Que ahí también fue tu padre, y a casa nunca volvía. Volviese que no volviese, mi palabra es cumplida. Bien lo hubiera la Gallarda, subir a la calle arriba. Suba, suba, caballero, suba, suba para arriba. Que hay 300 doncellas arreglando la comida. Cuando el caballero sube a las escaleras arriba, había 300 cabezas colgaditas de una viga. Una era la de su padre, por el rostro la conocía. La Gallarda por la mesa, el caballero no comía. Coma, coma, caballero, que está rica la comida. ¿Cómo quieres que yo coma? Que de sed me moriría. Beba, beba, caballero, que está rica la bebida. ¿Cómo quieres que yo beba? De sueño me moriría. ¿Cómo quieres que yo beba? De sueño me moriría. La Gallarda hace la cama
Y el caballero bien vía que entre colchón y colchón su puñal de oro metía. Que entre colchón y colchón su puñal de oro metía. Eso de la medianoche, Gallarda se revolvía. ¿Qué es lo que buscas, Gallarda? ¿Qué buscas, Gallarda mía? Busco mi rosario de oro, que rezarlo yo solía. Si quieres rezar el rosario, yo también te ayudaría. Si me quieres dar la muerte, yo también te la daría. Si me quieres dar la muerte, yo también te la daría. Y le cortó la cabeza, se la arrojó pa' una esquina. Abra la puerta, portero, ábrame la puerta, Usía, y eso no lo puedo hacer, que me mata gallardía. Eso no lo puedo hacer, que me mata gallardía. No temáis a la gallarda, ni a toda su gallardía, que ahí le quedó la cabeza arrojadita a una esquina. Que ahí le quedó la cabeza y arrojadita a una esquina. Si la mató caballero, buen regalo merecía, que muchos hombres de bien aquí perdieron la vida. Que muchos hombres de bien aquí perdieron la vida. Ya la gallarda más guapa que yo sentí, porque sabesla muy tú bien, sabes el romance completo y ya sabes un son muy viejo que era y el de mi padre, yo aquí cantábalo aprendí. tu padre con Mi este padre. son. Vamos a escuitar outro romance que salió poucas veces en Camín, salió poucas veces en programa, porque sábelo tamén moi pouca xente, que é el del cura diciendo misa, que foi un cura que abusou dunha nena. Una nena, sí. E así, ¿no? Sí, sí, así, así. Tamén é de teu padre? También es de mi padre. Sí, sí, ya te digo que siempre, y a lo mejor bajábamos con él para unas vacas para la corte, ya poníamos todos alrededor de él y ya cantábamos los romances. Qué suerte, qué suerte. Sí, ya. ¿Cantamos el del cura? Pues cantamos el del cura. Eso, ahora como está todo permitido. Que non se enfaden los curas. Que non se enfaden, Que pero además este cura pidió perdón y perdonándolo. Eso es, ya con eso está. Después de la que feixo. Sí. A ver. Tienes razón. A ver. Un cura decía misa de las ánimas, pastor. Se enamoró de una niña desde que la bautizó. Se enamoró de una niña desde que la bautizó. Mientras sus padres vivieron no la pudo lograr, no. Cuando sus padres murieron huérfanita se quedó. Cuando sus padres murieron huérfanita se quedó. El día de Jueves Santo por ser el día del Señor, y el día de Jueves Santo se salió a peinar al sol con peinecitos de plata que de oro no los halló. Pasó por allí aquel cura, pasó por allí el traidor. Dame de tu pecho, niña, dame de tu pecho, amor. La niña, como era joven, no supo decir que no. La niña, como era joven, no supo decir que no. La cogiera entre sus brazos y a su casa la llevó. La cogiera entre sus brazos y a su casa la llevó. Allí le decía misa y le daba comunión. Al otro día siguiente iba a decir misa al traidor. Puso la mano en el rostro, fría y blanca la encontró. Vecinos, los más cercanos, los que más estiman,
estimo yo. Sacadme este cuerpo de aquí, que en mi casa falleció. El que me deba dinero ya se lo perdono yo, y el que no me deba nada más y más le daré yo, y el que no me deba nada más y más le daré yo. Al otro día siguiente fue a decir misa al traidor, y al decir orates, frates, una voz del cielo huyó. Detente, cura, detente, cura pastor, que no puedes decir misa ni recibir al Señor, que ya no puedes decir misa ni recibir al Señor. Al otro día siguiente para Roma camino, y en la mitad del camino con un padre confesó, y en la mitad del camino con un padre confesó. Le puso de penitencia que fuera barriendo calles desde Madrid a Aragón, que las dejara tan limpias como la luna y el sol. Ese es poco castigo, más y más merezco yo. Métete en un horno ardiendo cuando está el mayor ardor. Al meter el brazo derecho una voz del cielo huyó. Detente, cura, detente, cura pastor, que ya puedes decir misa y recibir al Señor, que ya puedes decir misa y recibir al Señor. Te digo yo, con todo lo que armó... Ya te digo, ya está perdonado. Pidió perdón. Ya te digo. Esto ya lo que fan los políticos ahora. Sí. Roban, piden perdón, ya está. Ya está. Mira, ¿cuántos romances sabría? Mi padre. Sí, ¿cuántos? Muchísimos. Yo sabía ese de un cazador, fui de caza, que es guapísimo. Que sea guapo. Que ese tiene un son. Dime un poquitín el son. No, ya sé que no nos acordamos, pero ¿cómo era el son? A ver. Un cazador fui de caza. No. Un cazador fui a cazar. No. Ya que sea. Ya muy viejo. No cazó lo que solía. Ese. No cazó lo que solía. Un cazador fui de caza. Un cazador fui de caza. No cazó lo que solía. No cazó lo que solía. Los perros lleva cansados. Los perros lleva cansados. La caza no aparecía, la caza no aparecía. Pero luego ya larguísimo, es muy guapo. Pero el son ya también precioso. Claro, pero no van tantos años que ese ya... Ya sabe, ya Gerineldo, que también lo sabes, ya Delgadina. Galancina. Galancina, ¿sabes lo completo? Galancina sei lo completo, non sei la música yo creo, pero non sei, a ver. ¿Cuál habláramos? ¿Del Galancina o el Rey Moro? No, igual, el que tú quieras. Galancina, hija del conde Galán. A ver. Galancina, ay, es que como mezclo tantos sons. Ya igual, si te parece, podemos recitar Galancina recitado. Galancina, hija del conde Galán, quien durmiera 3 noches contigo, a tu lado y mi mandar. Pareces mi hombre fulero, vas a echarte a lavar, con esta espada me maten, con esta me han de matar, con esta espada me maten, si yo me voy a lavar. Ya pasaron las 3 noches, don Carlos se fue a lavar, dormí con la mejor niña, era alta como un pino y fina como un coral. Era alta como un pino y fina como un coral. Supa la gente como está mala
ya se echa a adivinar si sería la Galancina, hija del conde Galán. Si sería la Galancina, hija del conde Galán. Su padre cuando lo supo ya la trata de quemar, la cerró en un cuarto oscuro donde no entra sol ni luz, ni aires que le hagan mal. Donde no entra sol ni luz, ni aires que le hagan mal. Las amigas de su tiempo la vienen a visitar, se dicen unas a otras, Galancina encinta está. Se dicen unas a otras, Galancina encinta está. Ella cuando estaba sola no hacía más que llorar, bien la viera un primo suyo de altas murallas del mar. Bien la viera un primo suyo de altas murallas del mar. ¿Por qué lloras, Galancina, que estás tan desconsolada? ¿Cómo no voy a llorar si hoy me sacan a quemar? ¿Cómo no voy a llorar si hoy me sacan a quemar? Si tú fueras pajarillo y volaras por la mar y llevarás una carta a don Carlos Montealbar, y llevarás una carta a don Carlos Montealbar, escríbela a mi prima que yo te la he de llevar. Una la escribió con tinta y otra con sangre moral, y otra con lágrimas tiernas a don Carlos Montealbar. Cuando vayas por los altos, corre y no mires para atrás. Cuando vayas por los valles, no hagas más que caminar. Cuando vayas por los valles, no hagas más que caminar. Cuando ya llega al palacio, a don Carlos vio bajar, que hay de nuevo pajarillo, que hay de nuevo por la mar. Que a tu novia Galancina hoy la sacan a quemar. Si la queman, que la quemen, mujeres que eran bastantes, para mí no han de faltar. Si no me lo has de creer, ya aquí traigo la verdad, y apenas abrió la carta cuando la volvió a cerrar. Y apenas abrió la carta cuando la volvió a cerrar. 7 caballos tenía, todos mandó a aparejar. Se vistió de sacerdote para poder caminar. Se vistió de sacerdote para poder caminar. Al salir de un monte oscuro y al entrar en una ribera, se encontró con unos hombres cortando leña y fulguera. Se encontró con unos hombres cortando leña y fulguera. ¿Para qué quieren tanta leña? No estamos en Navidad. Es para quemar una niña que ha hecho una maldad. Es para quemar una niña que ha hecho una maldad. Confiésela, Padre Santo, si es que está para confesar, que esta niña es muy joven y va mal sin confesar. Que esta niña es muy joven y va mal sin confesar. Dime, Galancina, dime, ¿dormiste con algún galán? Solo he dormido 3 noches con don Carlos Montealbar, y unas de esas 3 noches ha sido de mi pesar. Dime, Galancina, dime, si fuera hombre de bien, algo a ti te había de dar. Me dio este anillo de oro que conmigo va a quemar. Dime, Galancina, dime, si fuera hombre de bien, algo a más te había de dar.
me dio este manto de seda que con él me voy a quemar. Válgame Dios de los cielos y la Virgen del Pilar, que estas manos me parecen las de Carlos Montealbán, que estas manos me parecen las de Carlos Montealbán. La cogiera entre sus brazos, la puso al ancla al roal. Espere usted, don Carlos, espere por el dotal, que dotal ni que demonio, que pa' una hija que tienen y la tratan de quemar. Que tengo yo más vestidos que ella podrá gastar, que tengo yo más balcones que ella podrá pasear. Lola, cántame el de don Fernandito, que tú sabes un son que es algo diferente. Vale, bueno, a ver. Paseando Fernandito, ay, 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 paseaba Fernandito por las orillas del mar, por las orillas del mar. Mientras el caballo bebe, ay, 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 mientras el caballo bebe, Fernandito echa un cantar, Fernandito echa un cantar. Y la reina que lo oye, ay, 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 y la reina que lo oye, su hija mandó a llamar, su hija mandó a llamar. Mira, hija, que bien canta, ay, ay, ay. Mira, hija, que bien canta la serenita del mar, la serenita del mar. No es la serenita madre, ay, ay, ay. No es la serenita madre, ni lo es, ni lo será, ni lo es, ni lo será. Que es mi novio Fernandito, ay, ay, ay. Que es mi novio Fernandito, que me viene a buscar, que me viene a buscar. Si te viene a buscar, hija, ay, ay, ay. Si te viene a buscar, hija, hay que mandarlo a matar, hay que mandarlo a matar. Si le manda a matar madre, ay, ay, ay. Si le manda a matar madre, a mí me degollarán, a mí me degollarán. Al otro día siguiente, ay, ay, ay. Y al otro día siguiente ya los iban a enterrar, ya los iban a enterrar. En el medio la sepultura, ay, ay, ay. En el medio la sepultura nació un bello naranjal, nació un bello naranjal. Donde se curan las manos, ay, ay, ay. Donde se curan las manos y lo otro y lo demás, y lo otro y lo demás. La reina cuando lo supo, ay, ay, ay. La reina cuando lo supo, sus manos fui a curar, sus manos fui a curar. Oí una voz que decía, ay, ay, ay. Oí una voz que decía, ya que no te curarás, ya que no te curarás. Antes cuando éramos niños, ay, ay, ay. Antes cuando éramos niños nos mandaste degollar, nos mandaste degollar. Y ahora como somos santos, ay, ay, ay. Y ahora como somos santos nos vienes a visitar, nos vienes a visitar. Lola, como di mi abuela... Tu abuela fui un cielo. El que quiera saber más... Digo igual que todo que no se puede decir en un día. Sí. Porque después bueno, ya lo saben todo y así hay que volver vete, y a esto queda pa outra. Sabes moito. Isto é un pedacín para que la xente sepa que en Beigamiedro, sí, vaya por Dios. En Casa Caballero hai unha muller que sabe moito. Vaya por Dios, ya vale. te digo. Gracias. Amigo, bueno.